Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yongh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz aac, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Ziouv hnamv haic lungh ndiev mienh, cingx guangc jienv ninh nyei weic, njiec daaih yiem naaiv norm baamh gen, njoux maanc fingx lungh ndiev mienh. Ceng yaac laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, beu ziux goux jienv mbuo jiex daaih duqv maaih baengh orn, bun mbuo aengx duqv buangh doic jiex naaiv dienx taaih. A'hneiv nyei zorqv yie yietc zungv liouh hnyouv muangx dienx taaih nyei mienh muoz. Yie nyei mbuox se heuc Bienh Wuonh Doz. Ih hnoi yie oix caux mbuo lomh nzoih juangc jienv fei fangv Ziouv nyei waac, hnamv jienv Ziouv nyei waac yiem ih hnoi haih orn duqv mbuo nyei hnyouv, yaac haih ceix mbuo nyei sienx fim hlo faaux yiem Ziouv, bun mbuo lomh nzoih haih zaangv wuonv sienx fim yiem ih zanc taux mbuo duqv buangh Ziouv nyei ziangh hoc. Ih hnoi mbuo lomh nzoih juangc jienv fei fangv nyei Ging-Sou se yiem E^fe^so Sou da'nyeic zaang, yiem da'yietv yiemc mingh taux da'cietv yiemc. E^fe^so Sou da'nyeic zaang, yiem da'yietv yiemc mingh taux da'cietv yiemc. Se gorngv mbuo maaih Ging-Sou yiem mbienc nor, tov mbuo lomh nzoih koi Ziouv nyei waac cuotv daaih, zimh mangc yaac muangx jienv Ziouv nyei waac mingh oc. Tin-Hungh nyei waac ging mbuo horngc haic. Zinh ndaangc laaix meih mbuo maiv muangx Tin-Hungh nyei waac yaac baamz zuiz, meih mbuo se dorngx daic mi'aqv. Wuov zanc meih mbuo kungx gan baamh gen orqv haic nyei za'eix hnangv. Meih mbuo muangx gunv ndaamv-lungh wuov dauh, dongh ih zanc yiem maiv muangx Tin-Hungh nyei waac wuov deix mienh nyei hnyouv zoux gong wuov dauh mienv. Zinh ndaangc mbuo yietc zungv yiem wuov deix mienh mbu'ndongx, kungx ei mbuo nyei hnyouv hanc zoux, sueih ganh nyei sin, ganh nyei hnyouv oix zoux nyei ziouc zoux aqv. Weic naaiv ziux mbuo nyei fiem-fingx mbuo m'daaih hnangv wuov deix nor, zuqc Tin-Hungh nouz mbuo. Mv baac Tin-Hungh za'gengh korv-lienh haic mienh, yaac ndongc naaic hnamv mbuo. Maiv gunv mbuo laaix maiv muangx Tin-Hungh nyei waac, dorngx daic mi'aqv, ninh bun mbuo caux Giduc nangh daaih ziangh jienv. Meih mbuo duqv njoux se weic Tin-Hungh nyei en. Tin-Hungh bun mbuo caux Giduc Yesu juangc maengc nangh daaih, yaac caux ninh zueiz jienv wuov tin-dorngh. Tin-Hungh hnangv naaiv zoux weic nqa'haav gitv-gitv lungh ndiev ninh haih biux mengh ninh hlo haic nyei en, dongh ninh longc Giduc Yesu biux mengh ninh ndongc haaix hnamv mbuo. Sienx Fingx Ging-Sou gorngv, za'gengh zien nyei, maiv gunv mangc maiv buatc yaac mbuo maiv haih, mv baac sienx wuonv taux ziangh hoc dongh Ziouv laengz bun nyei. Laengz zingh mbuo lomh nzoih juangc jienv duqv haiz Ziouv nyei waac doqc jiex daaih. Se gorngv mbuo doqc yiem E^fe^so Sou camv nzunc, mbuo ziouc buatc yiem da'yietv zaang, yiem da'yietv yiemc mingh taux 14 yiemc, Baulo bun mbuo buatc taux mbuo duqv zipv ziex nyungc fuqv yiem mbuo sienx Ziouv daaih. Mbuo duqv Ziouv guangc nqoi mbuo nyei zuiz. Mbuo duqv benx Ziouv Tin-Hungh nyei naamh nyouz. Mbuo duqv zipv Tin-Hungh laengz bun yietc liuz maiv haih zitc, maiv haih waaic nyei jaa-dingh. Liuz yiem 15 yiemc mingh dorng da'yietv zaang, Baulo tih taux hiuv nyei jauv, oix bun mbuo sienx ninh nyei mienh jaa hiuv Tin-Hungh, hiuv duqv mbuo maaih yietc liuz nyei jaa-dingh yiem wuov tin-dorngh, hiuv duqv Tin-Hungh nyei njang-laangc caux domh qaqv gunv goux yietc zungv maanc muotc. Jiex taux da'nyeic zaang, yiem da'yietv yiemc mingh taux da'cietv yiemc, se dongh ih hnoi mbuo lomh nzoih juangc jienv fei fangv nyei Ging-Sou. Baulo dorh i norm fangx zeiv bun mbuo buatc taux zinh ndaangc nyei maengc caux ih zanc nyei maengc. Se yietc dauh mienh maiv gaengh sienx kaux Tin-Hungh nyei maengc caux dongh duqv sienx kaux Tin-Hungh nyei maengc daaih, mangc gaax i douc nyei maengc mangc gaax hnangv haaix nor, maaih haaix nyungc ca'lengc. Hnangv naaic, bangc naaiv douc Ging-Sou se yiem E^fe^so Sou da'nyeic zaang, yiem da'yietv yiemc mingh taux da'cietv yiemc. Yie oix caux mbuo lomh nzoih juangc jienv fei fangv Ziouv nyei waac jiex yietc norm hoqc dauh, zinh ndaangc caux ih zanc. Hnamv jienv Ziouv nyei waac yiem ih hnoi, haih bun mbuo buatc taux yaac zieqv duqv mbuo ganh nyei maengc, dongh zinh ndaangc mbuo maiv gaengh sienx Ziouv caux ih zanc mbuo sienx Ziouv daaih se maiv fih hnangv. Liuz bun mbuo ih zanc ziangh jienv nyei mienh, dongh sienx Tin-Hungh nyei mienh, mangc gaax mbuo duqv yiem loz-maengc tiuv benx siang-maengc daaih, mbuo oix zuqc hnangv haaix nor zoux. Da'yietv, mbuo lomh nzoih mangc mingh zinh ndaangc nyei maengc, se dongh mbuo maiv gaengh sienx Ziouv Yesu, mbuo nyei maengc se hnangv naaiv aqv. Zinh ndaangc nyei maengc se mbuo daic yiem zuiz. Ziouv nyei waac yiem da'yietv yiemc gorngv hnangv naaiv, Zinh ndaangc laaix meih mbuo maiv muangx Tin-Hungh nyei waac yaac baamz zuiz, meih mbuo se dorngx daic mi'aqv. Weic zuqc mbuo baamh mienh dauh dauh baamz zuiz, leih duqv Tin-Hungh nyei njang-laangc go. Weic naaiv mbuo baamh mienh dauh dauh zuqc daic. Mbuo zuqc daic yiem lingh wuonh. Mbuo zuqc Tin-Hungh leih nqoi mbuo, weic zuqc mbuo baamz zuiz. Liuz Tin-Hungh se ziangh maengc nyei gorn. Weic naaiv ziangh maengc nyei gorn leih nqoi mbuo, mbuo ziouc maiv haih zipv duqv yietc liuz nyei ziangh maengc aqv. Weic naaiv mbuo ziangh jienv nyei, mv baac mbuo dorngx daic mi'aqv. Se gorngv mbuo cuotv jauv mbuo mingh haaix, mbuo buatc mienh jiex daaih jiex mingh, zoux ziex nyungc gong, mbuo nziex gorngv naaic mienh maaih ziangh maengc. Se gorngv dongh wuov deix mienh mbuo buatc wuov, ninh mbuo maiv sienx kaux Ziouv Yesu Giduc, ninh mbuo se dorngx daic mi'aqv. Naaiv se gorngv taux daic yiem lingh wuonh, maiv zeiz daic yiem orv sin. Naaiv se gorngv taux lingh wuonh nyei ziangh maengc, maiv zeiz gorngv taux orv sin nyei ziangh maengc. Se gorngv yie caux meih mbuo maiv sienx kaux Ziouv Yesu Giduc, mbuo ziangh jienv nyei, mv baac Tin-Hungh yaac funx mbuo dorngx daic mi'aqv. Yiem da'nyeic yiemc Ziouv nyei waac aengx bun mbuo hiuv taux zinh ndaangc nyei maengc se mbuo ziangh ei baamh gen. Ziouv nyei waac hnangv naaiv gorngv, Wuov zanc meih mbuo kungx ei baamh gen orqv haic nyei za'eix hnangv. Naaiv nyungc za'eix ziangh se waaic haic. Naaiv nyungc za'eix ziangh se orqv haic. Naaiv nyungc baamh gen orqv haic nyei za'eix dorh mbuo ziangh nyei ziangh maengc hnangv zinh ndaangc hnoi yiem Noyaa wuov gitv lungh ndiev nor, za'gengh waaic haic, za'gengh orqv haic, zoux bun Tin-Hungh hnyouv mun. Liuz Tin-Hungh ziouc longc wuom iemx, iemx daic liuz yietc zungv. Se gorngv mbuo ziangh ei naaiv nyungc orqv haic nyei za'eix, mbuo yaac ziangh hnangv zinh ndaangc hnoi So^ndom Zingh caux Go^mo^laa Zingh nor. Naaiv nyungc ziangh maengc zoux bun Tin-Hungh nzorng haic. Tin-Hungh ziouc oix longc douz buov qui nzengc yietc zungv. Ziouv nyei waac yiem da'nyeic yiemc mbi wuov aengx bun mbuo hiuv duqv gorngv mbuo zinh ndaangc nyei maengc mbuo ziangh daaih mbuoqc mienv. Yiem da'nyeic yiemc mbi hnangv naaiv gorngv, Meih mbuo muangx gunv ndaamv-lungh wuov dauh, dongh ih zanc yie maiv muangx Tin-Hungh nyei waac wuov deix mienh nyei hnyouv zoux gong wuov dauh mienv. Weic zuqc mbuo baamz zuiz, mbuo nyei maengc zuqc zuiz longc. Liuz mbuo ziangh nyei mouz deic, mbuo daav nyei za'eix, mbuo hnamv nyei jauv, yietc zungv pien, yietc zungv waaic nzengc, yietc zungv caux Ziouv Tin-Hungh doix-dekc. Horpc zuqc mbuo mbuoqc caux muangx Tin-Hungh nyei waac, dongh zeix cuotv mbuo daaih wuov dauh. Mv baac mbuo maiv muangx, mbuo mingh mbuoqc, mbuo mingh muangx mienv. Liuz mienv ziouc bangc naaiv norm qangx daav ziex nyungc za'eix daaih nduov mbuo, bun mbuo caux Ziouv Tin-Hungh doix-dekc. Weic naaiv mbuo nyei maengc yiem zinh ndaangc hnoi, se gorngv mbuo maaih gorngv-baeqc, se gorngv mbuo maaih maiv a'hneiv zien leiz, mbuo maaih maiv baengh fim nyei hnyouv nor, mbuo daaih zoux mienv nyei dorn, zoux mienv nyei sieqv, mienv yaac zoux mbuo nyei die. Hnangv Ziouv nyei waac gorngv yiem Yo^han Sou 8 zaang 44 yiemc, Meih mbuo nyei die se mienv nyei hungh. Meih mbuo kungx oix ei jienv meih mbuo nyei die nyei eix zoux. Yiem gorn wuov ninh daaih daix mienh. Ninh yietc liuz maiv a'hneiv zien leiz, weic zuqc yiem ninh ganh maiv maaih zien leiz. Ninh gorngv-baeqc weic zuqc ei ninh ganh nyei fiem-fingx daaih gorngv-baeqc. Ninh kungx gorngv-baeqc hnangv, yaac zoux gorngv-baeqc nyei die. Liuz yiem Da'yietv Yo^han 5 zaang 18 yiemc gorngv, Se gorngv mbuo benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz nor, mbuo ziouc maiv zanc-zanc baamz zuiz. Weic naaiv, zinh ndaangc mbuo nyei maengc mbuo maiv gaengh hiuv taux Tin-Hungh, mbuo se maiv zeiz benx Tin-Hungh nyei mienh. Mbuo maiv benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz, mbuo benx mienv nyei mienh. Mbuo kungx tengx zuiz zoux nouh, yaac tengx mienv zoux nouh. Mbuo aengx mangc mingh da'faam yiemc, Ziouv nyei waac aengx bun mbuo hiuv taux mbuo zinh ndaangc nyei maengc. Mbuo zinh ndaangc nyei maengc mbuo ziangh ei ganh nyei hnyouv hanc zoux. Ziouv nyei waac yiem da'faam yiemc hnangv naaiv gorngv, Zinh ndaangc mbuo yietc zungv yiem wuov deix mienh mbu'ndongx, kungx ei ganh nyei hnyouv hanc zoux, sueih ganh nyei sin, ganh nyei hnyouv oix zoux nyei ziouc zoux aqv. Weic naaiv, ziux mbuo nyei fiem-fingx mbuo m'daaih hnangv wuov deix mienh nor, zuqc Tin-Hungh nouz mbuo. Naaiv yiemc Ging-Sou bun mbuo hiuv duqv gorngv, zinh ndaangc mbuo nyei maengc, mbuo ziangh ei ganh nyei hnyouv hanc zoux, ziangh ei mbuo ganh nyei eix, se zorqv mbuo daaih zoux mbu'ndongx fim, nyungc-nyungc funx mbuo gauh benx, nyungc-nyungc funx mbuo gauh longc jienv. Weic naaiv, gorqv-mienh ziouc ei gorqv-mienh nyei eix baamz zuiz, gunv zoux ziouc gunv leih go Ziouv Tin-Hungh. Hnangv Ndaawitv Hungh gorngv, Yie zemh njiec ndo haic nyei wuom-baamc gu'nyuoz, maiv maaih dorngx bun zaux souv duqv wuonv. Eix leiz se Ndaawitv haiz baamz zuiz hlo haic. Ndaawitv haiz Ndaawitv leih duqv Tin-Hungh go, cuotv liuz Tin-Hungh, maiv maaih haaix nyungc haih bun ninh haih souv duqv wuonv. Hnangv naaic, Ndaawitv ziouc nyiemc zuiz, liuz duqv Tin-Hungh ciev ninh yiem zuqc mietc nyei kuotv cuotv daaih, se ndo haic, nyouh haic nyei wuom-baamc, liuz bun Ndaawitv nyei zaux souv duqv wuonv yiem la'bieiv-zorng gu'nguaaic, bun Ndaawitv nyei zaux-mbiec caaiv duqv wuonv. Ziouv nyei waac yiem Singx Nzung Sou 69 zaang 2 yiemc, caux yiem Singx Nzung Sou 40 zaang 2 yiemc, bun mbuo hiuv taux Ndaawitv nyei maengc hnangv naaic. Hnamv nyei mienh muoz aac, mbuo mouz dauh mienh nyei maengc se duqv Tin-Hungh caangv mbuo yiem daic nyei dorngx cuotv daaih. Naaiv se Ziouv nyei bou, Baulo nyei eix, oix bun yiem E^fe^so Zingh jiu-baang nyei mienh muoz hiuv duqv ninh mbuo nyei maengc se gorngv maiv sienx kaux Ziouv Yesu Giduc, ziangh jienv nyei mv baac dorngx daic mi'aqv nor. Se gorngv maiv sienx kaux Ziouv Yesu Giduc, ninh mbuo m'daaih ei baamh gen nyei za'eix ziangh. Se gorngv maiv sienx kaux Ziouv Yesu Giduc, ninh mbuo yiem seix zaangc se mbuoqc mienv, zoux mienv nyei nouh. Se gorngv maiv sienx kaux Ziouv Yesu Giduc, se gorqv-mienh ei gorqv-mienh nyei hnyouv hanc zoux. Ziouv nyei waac yaac fih hnangv nyei bun taux mbuo ih jaax hnoi, dongh yietc zungv sienx Ziouv nyei mienh. Se gorngv maiv maaih Ziouv daaih lorz mbuo, mbuo maiv duqv hiuv taux Ziouv, mbuo maiv sienx Ziouv nor, mbuo nyei maengc ziangh jienv nyei mv baac dorngx daic mi'aqv. Mbuo nyei maengc m'daaih ziangh ei naaiv baamh gen orqv haic nyei za'eix, gunv zoux gunv leih go Ziouv Tin-Hungh. Mbuo nyei maengc mbuo ziangh daaih zoux zuiz nyei nouh, zoux mienv nyei nouh. Mbuo yaac ziangh daaih kungx ei mbuo ganh nyei hnyouv hanc zoux, dorh mbuo zoux mbu'ndongx mienh, dorh mbuo zoux fim. Laaic gorngv mbuo gauh maaih jaax-zinh jiex, laaic gorngv mbuo gauh longc jienv jiex. Laengz zingh mbuo lomh nzoih juangc jienv mangc mingh zinh ndaangc nyei maengc jiex daaih, se dongh maiv gaengh hiuv taux Tin-Hungh, maiv gaengh sienx Tin-Hungh nyei maengc. Ndaangc mbuo aengx juangc jienv mangc mingh taux ih zanc nyei maengc, se dongh siang-maengc, dongh mbuo duqv sienx kaux Ziouv Tin-Hungh nyei maengc. Liuz mbuo lomh nzoih juangc jienv muangx yietc diuh nzung ceng Ziouv ndaangc oc. Zinh ndaangc yie oix duqv en, ih zanc duqv Tin-Hungh. Zinh ndaangc kaux ganh nyei hnyouv, ih zanc kaux Ging-Sou. zanc qiemx Tin-Hungh, zinh ndaangc kungx oix baengh longc, ih zanc maiv Tin-Hungh. Ih zanc yie oix baaux nzung ceng Njoux Ziouv Zaangc Diex. Nyungc-nyungc maaih nyei ga'naaiv Ziouv Tin-Hungh ganh ceix bun. Zinh ndaangc yie daaih za'eix, ih zanc yie daux gaux. Zinh ndaangc yie hnyouv hmuangv nzauh, ih zanc Ziouv gunv yie. Zinh ndaangc Ziouv ganh nyei hnyouv, ih zanc gan Tin-Hungh. Zinh ndaangc kungx oix tov hnaangx, ih zanc oix dor-ziec. Ih zanc yie oix baaux nzung ceng Njoux Ziouv Zaangc Diex. Nyungc-nyungc maaih nyei ga'naaiv Ziouv Tin-Hungh ganh ceix bun. Zinh ndaangc kungx kaux kuv sic, ih zanc kaux Tin-Hungh. Zinh ndaangc yie kungx longc Ziouv, ih zanc Ziouv longc yie. Zinh ndaangc qiemx zuqc hatc maaz, ih zanc maiv Giduc. Zinh ndaangc zoux weic yie ganh, ih zanc weic Tin-Hungh. Ih zanc yie oix baaux nzung ceng Njoux Ziouv Zaangc Diex. Nyungc-nyungc maaih nyei ga'naaiv Ziouv Tin-Hungh ganh ceix bun. Zinh ndaangc kungx hnyouv hnamv taux, ih zanc gengh duqv njoux. Zinh ndaangc sienx fim mauv haic, ih zanc duqv henv faaux. Zinh ndaangc kungx zuov jienv daic, ih zanc maiv ziangh maengc. Ih zanc yie gengh duqv njoux, sienx wuonx Ziouv Yesu. Ih zanc yie oix baaux nzung ceng Njoux Ziouv Zaangc Diex. Nyungc-nyungc maaih nyei ga'naaiv Ziouv Tin-Hungh ganh ceix bun. Laengz zingh mbuo lomh nzoih juangc jienv duqv haiz yietc diuh nzung ceng Ziouv jiex daaih. Naaiv diuh nzung se yiem 226 Nzung Ndaauv Sou, Ih Zanc Duqv Tin-Hungh. Naaiv diuh nzung gorngv, zinh ndaangc yie oix duqv en, ih zanc duqv Tin-Hungh. Zinh ndaangc yie daav za'eix, ih zanc yie daux gaux. Zinh ndaangc kungx kaux kuv sic, ih zanc kaux Tin-Hungh. Zinh ndaangc kungx hnyouv hnamv taux, ih zanc za'gengh duqv njoux. Hnamv nyei mienh muoz aac, za'gengh hnangv naaic aqv. Zinh ndaangc mbuo nyei maengc baamz zuiz, mbuo nyei maengc waaic, mbuo nyei maengc mbuoqc mienv, mbuo nyei maengc zoux ei ganh nyei hnyouv hanc zoux. Naaiv nyungc maengc setv mueiz dorh mbuo mingh zuqc mietc. Naaiv nyungc maengc setv mueiz dorh mbuo mingh zuqc dingc zuiz. Naaiv nyungc maengc setv mueiz dorh mbuo mingh yiem wuov deix nyuoqc yietc liuz nyei siouc kouv. Ih hinv norm ziangh hoc mbuo lomh nzoih juangc jienv mangc mingh taux ih zanc, se gorngv daux siang-maengc, dongh maaih yietc liuz nyei maengc, dongh duqv sienx kaux Tin-Hungh nyei maengc. Ziouv nyei waac yiem da'feix yiemc bun mbuo hiuv, ih zanc mbuo duqv Tin-Hungh hnamv yaac korv-lienh. Ziouv nyei waac hnangv naaiv gorngv, Mv baac Tin-Hungh za'gengh korv-lienh haic mienh yaac ndongc naaic hnamv mbuo. Naaiv yiemc Ging-Sou jiez gorn wuov joux waac gorngv mv baac. Naaiv joux waac bun mbuo buatc taux ih zanc caux zinh ndaangc wuov maiv fih hnangv. I bung ninh doix-dekc, i bung ninh doix-ngaanc nyei. Eix leiz se zinh ndaangc hnangv naaiv hnangv wuov, mv baac ih zanc maiv hnangv naaic aqv. Zinh ndaangc nyei maengc se nzauh, zinh ndaangc nyei maengc se maiv hiuv duqv mingh haaix, zinh ndaangc nyei maengc se maiv lamh kaux dorngx, zinh ndaangc nyei maengc se zuqc zoux nouh, zinh ndaangc nyei maengc se zuqc nduov. Mv baac ih zanc duqv tiuv daaih, yiem nzauh tiuv benx njien-youh, yiem maiv lamh kaux dorngx tiuv daaih maaih ndau kaux dorngx, yiem maiv lamh hnamv tiuv jiex maaih lamh hnamv, yiem zuqc nduov zuqc mbuoqc mienv tiuv daaih duqv hiuv taux Tin-Hungh, duqv sienx kaux Tin-Hungh. Mbuo duqv naaiv deix yietc zungv naaiv se maiv zeiz kaux mbuo ganh nyei cong-mengh, maiv zeiz kaux mbuo ganh nyei wuonh zaang, yaac maiv zeiz kaux mbuo zoux nyei yietc zungv kuv sic. Yietc zungv se weic Tin-Hungh hnamv mbuo yaac korv-lienh mbuo, bun ninh ganh nyei ndoqc Dorn, se Njoux Ziouv Yesu Giduc njiec daaih tengx mbuo jauv sung zuiz nyei zaeqv, bun Ziouv Yesu Giduc njiec daaih zuoqc mbuo yiem zuqc daic nyei dorngx nzuonx. Naaiv nyungc en, naaiv nyungc hnamv mbuo maiv haih mengh baeqc duqv taux. Hnangv yiem 239 nzung ndaauv sou gorngv, Yie maiv hiuv weic haaix diuc Tin-Hungh biux mengh Ziouv ganh nyei en, yaac maiv mengh baeqc weic haaix diuc Ziouv nzaaux yie nyei hnyouv cing-nzengc. Mienh muoz aac, weic naaiv ih zanc mbuo duqv ziangh jienv nyei maengc, mbuo duqv hiuv taux Ziouv Yesu Giduc, mbuo yaac duqv sienx kaux Ziouv Yesu Giduc zoux mbuo nyei Njoux Ziouv. Naaiv se maiv zeiz mbuo ganh lorz duqv buatc. Naaiv se Tin-Hungh hnamv mbuo yaac korv-lienh mbuo, Ziouv cingx daaih biux mengh bun mbuo duqv hiuv. Weic naaiv, tov Ziouv Tin-Hungh tipv qaqv bun yie caux mbuo yietc zungv muangx dienx taaih nyei mienh, mbuo oix zuqc zaangv wuonv dongh mbuo maaih nyei oc, se dongh mbuo nyei sienx fim, se dongh mbuo kaux Tin-Hungh nyei jauv. Jiex mingh taux da'hmz yiemc, Ziouv nyei waac aengx bun mbuo hiuv, ih zanc mbuo duqv caux Giduc nangh daaih. Maiv gunv mbuo laaix maiv muangx Tin-Hungh nyei waac dorng daic mi'aqv, ninh bun mbuo caux Giduc nangh daaih ziangh jienv. Mbuo duqv njoux se weic Tin-Hungh nyei en. Weic naaiv, ih zanc mbuo ziangh jienv nyei maengc se maiv zeiz mbuo nyei aqv, se Giduc Yesu nyei, weic zuqc Yesu Giduc zuoqc mbuo nzuonx daaih. Ziouv Yesu ganh gorngv yiem Yo^han Sou 11 zaang 25 yiemc, Yie se dongh bun mienh nangh daaih maaih maengc ziangh wuov dauh. Haaix dauh sienx yie, maiv gunv ninh daic mingh, ninh aengx oix nangh daaih. Mbuo mouz dauh mienh, mbuo zuqc daic yiem zuiz mi'aqv, weic zuqc mbuo dauh dauh baamz zuiz. Laengz zingh Ziouv Yesu Giduc, laengz ndaam mbuo lungh ndiev maanc mienh nyei zuiz zuqc daic, zuqc biopv jienv, liuz Ziouv aengx nangh daaih, ziouc maaih leiz bun dongh sienx ninh nyei mienh zuqc daic mingh wuov deix, taux Ziouv daaih nyei hnoi, ziouc haih nangh daaih ziangh jienv yietc liuz yiem wuov tin-dorngh. Liuz Ziouv yaac maaih leiz bun dongh mbuo corc ziangh jienv nyei mienh, mbuo nyei maengc duqv goiv yienc yiem zuqc daic nyei dorngx, duqv tiuv cuotv daaih, duqv zipv Yesu Giduc bun daaih nyei maengc se yietc liuz nyei maengc nyei dorngx. Weic naaiv, dongh mbuo jiex wuom nyei ziangh hoc, mbuo ziemx njiec wuom-ndiev, beiv hnangv mbuo nyei loz-maengc zuqc daic, mbuo zuqc biopv jienv, mbuo souv jiez sin, beiv hnangv mbuo aengx duqv caux Giduc nangh daaih. Mbuo nyei maengc benx siang daaih, benx siang-ziangh maengc nyei mienh. Hnangv Ziouv nyei waac gorngv yiem da'nyeic Ko^lin^to da'hmz zaang 17 yiemc gorngv, Haaix dauh caux Giduc juangc maengc ziangh, wuov dauh benx siang-zeix daaih nyei mienh. Loz nyei nyungc-nyungc jiex nzengc, yietc zungv benx siang nyei daaih aqv. Ih zanc mbuo duqv ziangh nyei ziangh maengc se benx siang nyei ziangh maengc. Weic naaiv, dongh loz nyei fiem-fingx, loz nyei nyungc zeiv, yietc zungv dongh maiv benx nyei, mbuo oix zuqc bun jiex nzengc. Zipv longx nyei siang-ziangh maengc daaih ziangh, zipv longx nyei waac, zipv longx nyei fiem-fingx, zipv longx nyei hnyouv, zipv longx nyei sic daaih hietv jienv mbuo nyei maengc. Yaac hnangv naaic nor zoux jienv mingh, naaiv nyungc maengc se zuangv Giduc nyei maengc. Naaiv nyungc maengc se siang-ziangh maengc aqv. Se gorngv mbuo maaih naaiv nyungc siang-ziangh maengc, maiv zeiz kungx longx bun mbuo ganh, yaac longx bun zuangx mienh. Gauh longc jienv jiex se yiem Ziouv Tin-Hungh nyei nza'hmien, mbuo duqv benx siang-zeix daaih nyei mienh, mbuo duqv benx longx nyei mienh, mbuo duqv benx cing-nzengc nyei mienh, dongh duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv nyei mienh, dongh zuov jienv mingh tin-dorngh guoqv, duqv siouc Tin-Hungh laengz bun nyei yietc zungv domh zingh nyeic. Ziouv nyei waac yiem da'luoqc da'cietv wuov yiemc aengx bun mbuo hiuv taux ih zanc nyei maengc. Ih zanc mbuo duqv maaih buonc caux Giduc zueiz jienv wuov tin-dorngh. Ziouv nyei waac hnangv naaiv gorngv, Tin-Hungh bun mbuo caux Giduc juangc maengc nangh daaih, yaac caux ninh zueiz jienv wuov tin-dorngh. Tin-Hungh hnangv naaiv zoux weic nqa'haav gitv-gitv lungh ndiev ninh haih biux mengh ninh hlo haic nyei en, dongh ninh longc Giduc Yesu biux mengh ninh ndongc haaix hnamv mbuo. Mbuo hiuv duqv Ziouv Yesu Giduc nangh daaih, ninh faaux lungh zueiz jienv Tin-Hungh nyei mbiaauc maengx. Liuz Ziouv gorngv, Ziouv yiem haaix, mbuo yaac yiem wuov. Weic naaiv, mbuo hiuv duqv ih zanc mbuo nyei maengc zuov jienv oix duqv maaih buonc caux Ziouv Giduc zueiz jienv wuov tin-dorngh. Ziouv Yesu ganh gorngv, Yie nyei Die nyei biauv maaih yiem nyei dorngx camv nyei. Se gorngv maiv maaih, yie zungv mbuox meih mbuo mi'aqv. Yie yaac mingh liuc leiz dorngx bun meih mbuo yiem. Yie mingh liuc leiz ziangx dorngx bun meih mbuo yiem. Yie aengx daaih dorh meih mbuo mingh caux yie yiem wuov. Yie yiem haaix, meih mbuo ziouc caux yie yiem wuov. Hnamv nyei mienh muoz aac, mbuo yiem naaiv baamh gen maiv gunv mbuo ndongc haaix butv zoih, mbuo yiem nyei deic-bung kuh yiem ndongc haaix, mv baac yie sienx gorngv mbuo nyei hnyouv gauh oix jiex se mbuo duqv maaih buonc yiem wuov tin-dorngh. Yiem Hipv^lu Sou 11 zaang saauv bun mbuo hiuv taux ziex dauh ong-taaix-ngaeqv nyei sienx fim. Liuz yiem 13 wuov yiemc Ziouv nyei waac gorngv, ninh mbuo nyiemc ninh mbuo yiem naaiv baamh gen zoux ganh norm deic-bung daaih nyei kaeqv mienh hnangv, weic zuqc yietc zungv ninh mbuo hiuv duqv ninh mbuo nyei biauv se yiem wuov tin-dorngh. Hnamv nyei mienh muoz aac, mbuo yaac fih hnangv hnangv naaic nyei. Mbuo zoux ganh norm deic-bung daaih nyei kaeqv mienh hnangv. Zien-zien mbuo nyei biauv se yiem wuov tin-dorngh. Se gorngv mbuo corc maaih loz-maengc nor, mbuo maiv haih mingh duqv taux tin-dorngh. Mbuo nyei loz-maengc nyei dorngx se yiem wuov deic nyuoqc. Mbuo za'gengh laengz zingh haic Tin-Hungh nyei en, ceix ninh nyei ndoqc Dorn, Ziouv Yesu Giduc, njiec daaih fiqv mbuo nyei zuiz, zuoqc mbuo nzuonx daaih, bun mbuo duqv maaih siang-ziangh maengc, bun mbuo duqv maaih buonc yiem wuov tin-dorngh. Naaiv se maiv zeiz baamh mienh laengz nyei waac. Naaiv se dongh zeix lungh zeix ndau, zeix koiv zeix maanc muotc wuov dauh Tin-Hungh laengz nyei waac. Hnangv naaic, gunv zunv dingc hnyouv sienx yaac bungx laangc nyei sienx kaux mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh. Se gorngv mbuo maiv namx hnyouv, se gorngv maiv tuix bouc nor, setv mueiz mbuo za'gengh oix duqv zipv nyei. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc aengx nzengc njiec mbuo naaiv. Laengz zingh yietc zungv liouh jienv hnyouv muangx dienx taaih. Tov yietc zungv aengx liouh jienv hnyouv muangx dienx taaih, liuz mbuo aengx duqv buangh doic jiex naaiv dienx taaih oc. Tov Nernh Jiex nyei Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv, ceix njien-youh, ceix baengh orn bun yietc zungv muangx dienx taaih nyei mienh.